Paketleri bırakırım burada. Arama kurtarmacılar gelsin yapsın. Paketlerim, sıcak suyu yaparım. Eyvah eyvah. İç kulvardan geliyorsun biz yoldan. Vallahi iç kulvardan. Biraz ıslak olur ama yağmurda. Ay yoruldum. Sok. Ver yürüyün. Gerçeklik yapma. Benimki nerede ya? Fotoğraf çekiyor. Hala o. KDR'de mi? Hadi. Bunlar dalga geçiyor. Çok sarı. Allah'ım sana geliyor. Yan bas. Şey gibi tırmanıyor baksana millet. Erkekler de böyle bir çıkış var ama bu kadar dik değil. O dereye geçtikten sonra. Leyla nasıl düştü nereye ya? Ya. Benim yerlere basın abi. İşte burada. Senin yerlerine gelin bak. Sen de kalma orada. Bekliyor muyuz? Rahatlı. He. Gördün mü kayını? Daha göremedim. Tabii yardım istiyor. Yardım bir kere verdim, bir daha veremedim diyor. Gelin. Kamerayı veriyor. Efendim. Burayı çekelim. Yani düştüğünü gördüm. Elini koy elini. Gördüm düştüğünü gördüm. Gördüm. Yardım dedim. Koşturdum dedim. Genelde büyük adam